King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Siklaud tamu pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat Ibpa at minatbus kaku. Bukud kung sasalpantayanan, panaligan, mangapalsintang lakwas king sablang nanu, makasiklaud ku pu arap ning kakatas-katasan a pangaDios mu. Yawad kung patawad ing e pabilang a kapanalansangan, ampong keyalang pasalamat a depatan ku keka. Akilala ku, Ginu ku, king e mangaintulid dampal king arapan mu. Inya lalapit ku keka king kasaupan ning malugud mung Indu, at aduan ku king mamilatan ya sa kaku. Ba kung apakirasan ing kapatawaran king anggang kasalanan ku, a isasakwil ku king mabilug kung pusu. Layun tatantu kung matibe e na miyuman mikasala, king kasaupan ning kekang malagrasya. Amen. O kalinis-linisan a Maria, kasantu-santusan a Virgen ning Lourdes, pagnasan ke pung daptan iting banal a novena, king lalung kalausan a lub, at lumapit king kayausan a depatan mu, karing anggang anak mu, a pepawaga mu kang Santa Bernardita. Ani ku pu makasiklaud karing bitis mu, ba kung pakiramdaman tingiran ing siwala mu. Ipakilala ku naman ing anggang kaministilan ku, at aduan ku ing malugud mung kalingapan. E mu ku sa pu isakwil, Indu ku, king bista't e ku mangaintuliran pakiramdaman mu. Tingiran mu sa ing kasisian a daraptan ku, a pauli ning pamanyugat ku king malugud a pusu mu, at pamibayu ku king malalasa ning kasantu-santusan a Anak mu. Itamu ngan. Pakiramdaman mu sa pu ining aklis ku, at marapal kang sumaup kanaku. Kaban niting banal a nobena, tatantu kung linisan ke ing kaladua ku, at king masikanan mung pamamilatan, apakirasan ku sa ing aduan king Dios, ampong apasalamatan ing anggang kalam a tinggap ku, lalung-lalu na ing makapauli kaniting kapitung aldo. Talakad tamu. E mu nanu karagul ing pangaintuliran na nang ablas ning mapamintu. Ing anak a Bernardita, ikit na itang malabug a danum, a ditak-ditak sisibul ketang kulkul a gewa na king gabun. Dimdam na ing utus ning Birhen at kararagli nang memintu. Inya sukat pin king i Maria, lawen neng mitmung pakalulu, ba nang bayaran labis-labis itang pamagkapilit a depatan na king pamanupad ketang kautusan. Ala mekad a lalung makapagkasakit kata sa lub, nune ing pamagpakumbabang ikumpisal tamu ing kekatang kasalanan karing ministros ning Dios. Ba tang makainum king manyaman a danum a makapaldan king kaladua't katawan. O nung ding makasalanan balu ra sa ing atyung makasalikut king simpanan nang maulaga ning penitensya, mirapal la ping mikumpisal king kasalanan da. Nung akilala ra sa ing manyaman a kanan a yampang nang Jesus karela, agad la ping mulaing minum kaniting danum a makabie. Itamu ngan, nung ing makasalanan lumapit ya mu pin sa king kayausan a daraptan nang Jesus keya, a ngana, minum ka kaniting danum. Akilala ra kanita king ing tulang panandaman da maygit king sablang tula na ning yatu. Subukan yu iti makasalanan, bayung atakman ing yumu na. Iti sa ya ing makapalusuk a bungang apakiabutan yu kaniting pamagnobena. Ing saguling pinandit, pigunaman tamu ing dimdam tamu, at aduan tamu ing grasyang pagnasan kamtan kaniting kapitung aldo ning kekatamung pamagnobena. Lukluk tamu pu. Aldo-aldo lakwas lang darakal detang taung magsundu karin king gruta. Mintala naman detang dakal a mangarawak a taung e bisang salpantaya king kekatang reliyun. Barang biruan ampong kalyan ing kekatang dapat. Kaniting kapagnasan da detang aneng Bernardita, ba nang tuparan itang kapangakuan a depatan na king Birhen. King ume yang magsundu kilub ning 15 aldo, mengaumum la ngan kabud pamanakit da keya. Memuge la ampong retang kekaldan. Ing makalmang Bernardita ala yang sikasu nanuman. Ketang anggang daraptan da retang makapatulug keya. At sarili mu pin ukulan na ing Birhen a makikit keya. Siniklaud ya ampong menalangin. Mekabulad itang lupa na, minalis ne aske, at detang maldang makarungut, anti re mu waring akakit ing kasantu-santusan a Birhen. Pauli ring aslag a tatangad kang Bernardita, antimo ing aslag a pasala karing taluktuk ding bunduk, akilala tamu ing makaslag ya ing aldo. Ayulingid da itang makapagmulalang pamisabi ra, nitang lalung maragul diling lelangan makasaut karin banua. Ila pin pelalung mainsak keti sulip, layun nang tinggap abalu niti ing katlung lihim a panabilin. Kaybat dang misabi i Bernardita tinanggap yang utus, king minum ya ketang danum na nitang sibul. Ing alang beluan a anak e na balu nung munta ya king ilug. Pablasang alang sibul at nanumang danum, nung e mu itang mamagus ketang ilug gabe. Dapot ketang pamandalu ning Birhen, minukyat ya i Bernardita angga ketang kalubkub ning gruta, at agyamang ala yang ikit nanumang bakas sibul, ing anak kinulkul ya ketang gabun. Mengapamulala la ngan detang makarungut, at busal nitang katahimikan da, ikit da itang kulkul a gewa na king gabun, migmula yang mebasa at miburakan. I Bernardita, king pamanupad na ketang kautusan, pignasan nang takman itang danum a burak-burakan. Dapot, mekatatlung ukdu e na ababalaus. Angga king pagkapilitan na at minum ya rin ketang burak. Kanita ing Birhen pamanakit na king anti kaniting kapamintuan, linawe neng maratna i Bernardita, anti waring pasalamat at saka ne mewala. Melakwa naman kanita ing masalang tanda ning kayupayan na. Siklaud tamu. O kalinis-linisan a Birhen ning Lourdes, ani ku pu king mal mung arapan, yari ke ning lub ku ing lumapit king kayausan mu, at ikumpisal ku ing anggang dewakan ku, isakwil ku na ing kasalanan, saupan mu ku sa uling maragul a tutu ing kalukan ku't kinan. Pakiabut mu kaku ing mal a grasya, ba kung atuparan iting pamagtantu ku, at nung malinis na ku, malyari kung minum king makanono nang sibul ning kakatas-katasan a sakramento, ba keng mie makayabe kang Kristong kayap mi, ngeni at manggaman kapilan. Ba ming kamtan iting grasya, pangadyan mi la ring makatuking Bapu Maria ampon panalangin. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Talakad tamu, manalangin tamu, itamu ngan. Pigaganakan mu sa, o mapamakalulung Birhen Maria, king kapilan pa man, e pa meramdam mesabi king ating katau mu man karing e pabilang a migsantung king malmung pamanampun. Minyawad king kekang saup at menigapu king pakalulu mu, a sikwil mu mo sang e lingapan. Aku pu king pamagnasa ku king anti kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Birhen a Indu da ring Birhenes. At ing agya mangani ku kaklis king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku pung lalapit king malmung arapan. E mu sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakakalulung kayadwanan ku, nune bagkus pakiramdaman, panayunan, damutan, mangga kapilan. Amen. Amen. Siklaud tamu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a menatbus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung mu king pangaDios, pakaluluan mu kami. Birhen a malinis dili karing sablang birhenes, panalangin mu kami. Birhen a alang ditmang dungis king pangakagli mu, panalangin mu kami. Anak nang sarilinis ning Dios Ibpa, panalangin mu kami. Indu nang sarilinis ning Dios Anak, panalangin mu kami. Esposa nang sarilinis ning Espiritu Santo, panalangin mu kami. Templu nang sarilinis ning Santisima Trinidad, panalangin mu kami. Larawan nang sarilinis ning kabiasnan ning Dios, panalangin mu kami. Dayi nang sarilinis ning Aring David, panalangin mu kami. Dalan a sarilinis a tuturu kang Jesus, panalangin mu kami. Birhen a sarilinis a migwagi king manang kasalanan, panalangin mu kami. Reynang sarilinis ning banua't yatu, panalangin mu kami. Pasbul nang sarilinis ning Jerusalem banua, panalangin mu kami. Birhen a sarilinis a dinunut king buntuk ning serpienteng salang, panalangin mu kami. Katiwala nang sarilinis ning Dios king grasya na, panalangin mu kami. Batuin a sarilinis king dayat malat, panalangin mu kami. Toreng sarilinis at kuta nang matibe ning Santa Iglesia, panalangin mu kami. Rosas a sarilinis busal ning suksuk, panalangin mu kami. Alimban a sarilinis king anggang kayapan, panalangin mu kami. Sibul nang sarilinis king lalung ganap a kapamintuan, panalangin mu kami. Bale nang sarilinis ning datna't kalinisan, panalangin mu kami. Aslag dang sarilinis ding angeles, panalangin mu kami. Korona rang sarilinis ding patriarkas, panalangin mu kami. Ligaya rang sarilinis ding profetas, panalangin mu kami. Sikanan dang sarilinis ding martires, panalangin mu kami. Wagas dang kalinisan ding birhenes, panalangin mu kami. Tula rang sarilinis ding keka manalig, panalangin mu kami. Abugada rang sarilinis ding makasalanan, panalangin mu kami. Gererang sarilinis batbat ding herehas, panalangin mu kami. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes, ba keng sukat mangaintulid numabang king pangaku ning Ginu ming Jesucristo. Manalangin tamu. Ginu at Indu kung kalinis-linisan, pauli ning e mu nanung dagul a lugud karing tau, migdalita kang pepakit ketang metung a kuweba, ba meng ituru ing anak at makalmang Bernardita, panigapu ku pu keka, ing pamatulan me sana ining pusu ku, king kekang masikan a pamamilatan. Itamu ngan. At kanita, Ginu ku, antimo itang pamipasibul mu ketang kuweba karin Lourdes, kanitang batis a panibatan ning manyaman, malino ampong makanono dadanum, a makakayap king itugtug mu naman sana kening kalulung kaladua ku, itang mayumu at maulaga nang danum ning mal a grasya, barang patdan ing kau ku king sablang tula keting yatu. At linisan de ing kaladua ku, ba yang magkamit ketang ligaya banua. Amen. Talakad tamu. Virgen ning Lourdes a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. samyung rosal. Isya na pablasang ing Birhen mamalam, king tula di ne magmulang titiman. Birhen ning Lourdes a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Ing keyang imalan maputing usilak, layu ning pundung na, mausta ning liglat. Banu masalikut ing anak nang liat, ampo na ampunan, ding sila palad. Layun king lalam ding maputing bitis na, ing meging pamuti, iya ing sampaga. Birhen ning Lourdes a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Kabud panakit nang Bernardita, inyang kamumulan, meuma ning lub na. Dapot pangakaini pabalik wasiat, leko na ing takut, nganang sinabi na. Isya ing lungkut ampong kasakitan, uling ing Birhen king tula di ne titiman. Birhen ning Lourdes a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Birhen kang e mimusingan king pangapalyari mu. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mambait me ing anak na. Siklaud tamu. Manalangin tamu, itamu ngan. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangakagli ning Birhen Maria, misadya kang pakasautana ning bugtung mung anak. Panikapu mi pu keka, ban king pamagmasusi mi king pamiparangal king Birhen, apakirasan mi naman ing ikakayap ding kaladua mi't katawan. Uli ning Ginu ming Jesucristo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Magrasyang bengi pu kekatamu ngan. Yabe tala king kekatang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan a yayampang di Aniceta Gomez, Rayan Rivera, Roseanne Gomez, Renante Gomez Jr., RJ Rivera, Arabella Rivera, Sosima Maningas, Felipe Maningas Sr., Zenaida Belgica, Nico Belgica, Sal Garcia, Sai Garcia, Angelica Joy Belgica, Gian Carlo Mendoza, Bansil family. Mr. and Mrs. Danilo Lalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Senny Mercado and family, Roger Arcewa and family, Chito Carewon, Marwan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nel Mayalung and family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Lourdes Enriquez and family, Liangco Macapagal family, Rodel and Jennifer Romero, Sally and Let, Snooky Roque and family, King Mendoza and family, Mara Clara Fatima and family, Kim Margaret and family, Laverne and Maureen, Alicia Claire and Laven, Buddy and Annie Gomez, Noel Santos and family, Carmelita David, Maria Pres David, Don Mark and Angel, Joseph Olalia, Engineer Renato and Mirna Rivera and family, Mark Michelle and Lila Rivera, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Marco and Zion Manabat, Charlie and Carol Labitag, Noemi Lusung, Noel Nomar Lusung, Raymond and Celia Alfonso, Bong and Jean Galura and family, Alexander Nicdao and family, Rosby De Leon and family, Lancel and Hilda Lagman and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Elise Mercado Posas, Babylin Maglaki, Dr. De Jesus and family, Mr. and Mrs. Arthur Celeste and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Margarita Rosales Pineda and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, MCFR Pineda and family, Edmund Sampang and family, Angeles Manganti family, Irene Rivera, Mr. and Mrs. Danilo Antonio and family, Felipa Capili, Layugan Rivera family, Catherine Isma Lobo and family, June Carlo Joseco and family, Rosa Marie Pineda and family, family Duga, family of Duga Pineda, Alan Alvin Pineda, Ray Dag and family, One Fine Med Drug and General Merchandise, Juan Carlos, Jack Dylan, Catherine Sadsad, Rivera and Miklat family, Mrs. Lourdes Escoto, Jess Mercado and family, J. Marie Mercado, Justin Mercado Pasos and family, Julius John Mercado and family, Ricky and Ale Licura, Lourdes Macapagal and family, Jill Manangkil, Beth Laksamana, Ana Bayang Hipolito, Madeline Gomez, Lucy Cruz, Beng Chua, Mirna Hepase, Baby Aison, Marisa Narciso, Edmundo Dumandan, Edison Galoso, Jenica Galoso, Mr. and Mrs. Jesus Rivera and family, Mary Claire and Bernadette Celis, Casa Esmeralda, Mr. and Mrs. Jason and Lyle William, Mr. and Mrs. Jason and Sheila Marie Castro and family, Zenaida Capili and family, Manny Capili, Paul Angelo Sampang, Dali Yambao, Yalung family, Melinda Cruz, Lita Dumlao and family, Mark and Chris Dumlao and family, Mileto Campo and family, Malu Pagku, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Mr. and Mrs. Matilde Siplon and family, Mr. and Mrs. Ryan Mabalo and family, Mr. and Mrs. Ferdinand Tahonera and family, Don and Tin Capili and family, Alvin and Edlin Capili and family, Mr. and Mrs. Eduardo and Mirna Pamintuan, Maria Carmela Lu Palyasigi, Ed and Marie Lascano, Ferdinand Beltran and family, Corazon Aguilar and family, Rolando Valenzuela and family, Mr. and Mrs. Eli and Early Magtoto and family, Mr. and Mrs. Ronnie Torres and family, Abelardo and Lourdes Sailo, Joey, Josie and Therese Sailo, Vicente and Tita Hinco and children, Annabel Pineda, Agnes Pineda, Maria Di Marucut, Augusto and Clotilde Carreon and family, Marilu M. Regala and family, Julie Pineda and family, Mac and Grace Torres, Gelogo family, Mr. and Mrs. Reynaldo Yap and family, Maria and Yuan Christoph, Fidel and Len Pineda and family, Euprosina Yumul and family, Jinky Sam Ella Quiros, Lea Marie Sampang, Mrs. Saturnina Guanlao, Mr. and Mrs. David, Edgar and Rhea Santos and family, Marilyn and Salvador Martin, Arnel Pineda, Mercy Cuenco, Santiago Carreon and family, Alfredo Duya and family, Ben Tala and family, Mrs. Corazon Dumandan and family, Donato, Christy and Nirvana, Diane Barbara and John Kevin Castro and family, Lydia Rivera, Jose Blas Carlos Jr., Gosum and family, Rowena Soto Dimgak and family, Elio B. Angeles Jr. and family, April Ann Angeles Cambronero and family, Julius Ryan Angeles and family, Paula May Angeles and Aldrin Paul Taruk, Emmanuel Angeles and Kathleen Joy Angeles, Valentino Angeles and family, Maggie Arcega and family, Mr. and Mrs. Ricardo Capili and family, Lourdes Pineda and family, Paulo Maningas, Ermisa Mehirang, Andrew Mehirang, Elena Sigua and family, Raymark Angeles, JV Ella Gomez Chua and John Gomez Chua, Elisa Pinpin, San Agustin Mall Builders, Sally and Let family, Mrs. Ellen Bundalian para king kayang birthday, Dr. Lex Thomas Pineda, Palyasigi Taburnal family, Mr. and Mrs. Johnny Galang, Clarice and Joanne Maranya, Carmina, Barangay Pastoral Council headed by Cap J. Arceo, Sally Pineda, Ronald Tunggul, Jose Guanlao and family, Beth Manatigay and family, JJ Lotlot Palyasigi and family, Federico Sabado and family, Nina Dumandan, Japor Risa Juan, Nati and Leon Corpus, Chad Garcia, Elias Ligaya, Grace Ann Laksamana, Nico and Ivy Montenegro and family, Mr. and Mrs. Oscar Acude and family, Aurora Santos and family, Lucas and Colire and family, Lisel Soto and family, Loretta David, Leto Rivera and family, Mr. and Mrs. Ernesto Ong, Mr. and Mrs. Anthony Dimson and family, Mr. and Mrs. Glenn Pantig and family, Mr. and Mrs. Jeffrey So and family, Mr. and Mrs. John Ku and family, Francis Cambe, Kim Margaret Pineda Cambe. Makanyan mu naman, iyabe tala king kekatang panalangin ding special intentions di Estrabilio Santos and family, Sarsalewa and Famintuan family, Ira Rivera, Erica Hamen David, Zane and Rivero Manabat, Emerson and Ken May David, Mrs. Babylin Maglaki, Irene Quizon, Bernadette Lou Herrera, Joseph Jerome M. Supan for good health, Alfredo and Betty Garcia and family, Janet Arnel Arginel Terrado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Marley De Leon, Lopena and family, I and Lisel Bitug for good health, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Conan Nelson Parbo Jr., Angela Erica Pagador, Eunice Micaela Macapinlac, Arin Niari Balingit, Jenica Galoso, Edison and Joyce Ann Galoso, Ermina Trinidad, Melo and Sarina Briones, Joyce Ann Isip, Catherine Sibal and family, Melakina Punsalan and family, Rosita Ocampo and family, Christine Alejandro and family, Belinda Timog, Mary Han Lugtu and family, Maria Angela Angeles, Aisa Rivera, Joseph Celine and Jairo Ong and family, Felix Sangre, Francisco Sarmiento, Leo, Lay, Brian Rivera, Adrian David and family, Rosiel Joy Manalastas, Ronald Simon for successful operation, Rosnelia Guanlao and family, Earl John Kapati, Eric John Kapati, Mr. and Mrs. Carl Mamak, Jim Patrick, Katrina and Zion Hong, Abelardo and Lourdes Silo and family, Leanne Macapagal, Arian Garcia, Joanne Abigail Tuason, Sel Erwin and Luis Maniago, Grace Palyasigi, Yuan Iñigo Emmanuel, Catherine May Supan Cortez, Architect Gian Joshua Ocampo, Marites Eric Lay Brian Rivera and family, Mel Ocampo, Jessie Nina Navarez and family, June Eileen and Emeline Samonte, Clarita Samonte, Esmelita Asuncion, Lance Kenzo Bautista, US Gabriel Samonte, Gloria Carreon, Shane Cruz, Sam Quiros, Ella Quiros, Milagros Reino, Caroline Gimotea, Yuan and Yuri Garcia, Sheng Yandan Maliari, Isabel Pangilinan, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family, Angel Bautista, Eduardo Tuason, Palyasigi Sagum family, Juanito Palyasigi, Jade Rayleigh Lopena, Nicasio Lusung and family, Maria Rita Teresita Hinco, Sheng Yandan Maliari, Isabel Pangilinan, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family, Paulo Royo, Richard Samuela and family, Karen Fernandez and family, Yim Bernarte and family, Gigi David and family, Bernadette Lou Cortez, Joseph Jerome Supan, Grace Ann Laksamana and family for safe travel, Miguel Herrera for good health, safe travel of Eloisa and Gilbert Banal, Joseph Liangco and family. Manalangin tamu naman para king malagwang kapaldanan di Odilus Escoto, Maria Lourdes Escoto, Reynaldo Macapagal, Winston Chan, Danilo Batak, Saina Lorin Hope Matitu, Architect Ted Narciso, Raymond Alfonso, Lolita Reyes, Caleb Angelo David, Madonna Pahita, Pedro Trinidad Jr., Julius John Mercado, Adoracion Manalo, Noli Lagamayo, Marinicol Parbo Torregrosa, Sean Clifford Matthew Maliari, Rolando Torres, Delano Dante and Ras Maliari and family, Rhea Anona, Dennis Paruli, Euprosina Galang, Ernesto Quizon, Federico Sabado, Joshua Salm Parvo, Amelia Ibarra Garcia, Ermina Bernardo Asuncion, Angela Gintu, Gemaline Garcia, Rodi Muyargas, Rico Sabado, Melody Cruz Sowail, Luciana Oven, Cheryl Bacani, Alma Di Macali, Ferdinand de la Cruz, Faustino Ibarra Jr., Manolo Mercado, Gloria Carreon, Vicky Macapagal, Ivy Mercado, Gigi Bailon, Irene Joseco, Lourdes Ocampo, Graciela Mortel, Jacob Uichico, Roderick Holgado, Aldous Mercado, Mary Grace David, Edgar Parbo, Alberto and Ailey De Jesus, Raquel De Jesus Gabriel, Michael Lopez, Baby Pantig, Angelita Canlas, Erlinda Bautista, Jason Fernando, Odette Buan, Petronila Maliari, Maria Janet Aquino, Paz Fabalo and family. Yabe tala naman king kekatang panalangin ding donors tamu king bulan na ning Pebrero: Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes Juan YMP, Winnie Josephson, Esther Magtoto, Susie and Raul Ronquillo and family, Saint Francis Printing Press. Yabe tala naman king kekatang panalangin ding donors para king 2025 fiesta: Lourdes II, Roger Arcewa and family, Eloisa Peñaranda, Susie and Raul Ronquillo, Pat Mansbridge, Celine and Carlo Kawigan, Almario Juan, Danilo and Josefina Sarmiento and family, Brix and Lorna Gonzalez, Elisa Angeles, Rey Daag, Jesus Rivera and family. Paul Baltasar, Kenneth and Arlene David and family, Engineer Guillermo Angeles, Carol De Jesus Labitag, One Pine Med Drug and General Merchandise, Leonilo Nicdao, Jesus and Jacqueline Manakmul, family of the late Gabriel and Fe Olalia, Federico Sabado and family, Karen Kiambao, Mary Grace, Edgar and Rhea Santos and family, Cortez siblings, Mirna Rivera, Lourdes Macapagal, Kenneth and Anel David and family, Engineer Guillermo Angeles, Arnel and Jeanette Terrado, Mr. and Mrs. Arlene Francisco Gonzalez and family, Apung Susapal Yasigi and family, Elena Kapati, Sally Kapili, Loretta David, Lorna Pineda, Arnel and Jeanette Terrado, Jose Guanlao and family, Carol De Jesus Labitag, Bansil family, Prime and Joan De Guzman and family, Rovi Bitug, February Tumang, Lourdes 12, Lourdes 1, Elena Sigua Flores, Palyasigi Taburnal family, Mr. and Mrs. Francisco and Arlene Gonzalez and family. Para karing kapatad tamung meyangu na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Renante Gomez, Agustin Maningas, Henry Rodriguez, Jacobo Carolina, Felix and Virginia Ivenco, Cirilo Cuenco, Francisco Boy Labarias, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Dr. Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando Romero, Pasencia Romero, Alfonso Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Jr., Jesus Corazon Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Dimpna Bernarda and Leonardo Macapagal, Jose Timog Jr., Onofre Kiambao, Francisco Rivera, Maria Rivera, Demetrio Rivera, Fernando Rivera, Claudio Rivera, Manuel Miklat, Demetrio Puno, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Marvin Sablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Catalino Cortez, EJ Tuason, Consolacion Rivera Yalung, Purita Sapanta Sampang, Escolastica Yalung, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungo, Bartolome Parungo, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emilardo Yalung, Ricardo Sr. and Eufrosina Lising, Dominador Nelia Emiliano Maria Macapagal, Pablo Cochon, Alberto Roque, Eliseo Capili Sr., Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Pete Bingham, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin Bulawan, Mary Blaze Sampang, Marie Renzi Taruk, Among Sison, Filemon Marina Katakutan, Bienvenido Sr. and Isabelita Castro Rivera, Nasenciana Malig, Alan Guzman, Luis Aleño Sr., Encarnacion and Ernesto Villanueva, Danielo Cabahug, Gaudencia Balbag, Victorino Capili, Dominga Capili, Reynaldo Flores, Renato Sunga, Jose Sigua, Josephine Pring, Anthony Sigua, Teofilo Dumandan, Crescenciana Malig, Estrelita Concepcion, Jose Pineda, Caridad Pineda. Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Ona Biswing Pineda, Stephen Mansbridge, Oselito Zenaida Juan, Manuel Beltran, Raymundo Capili, Arthur Nakpil Katakutan, Avelino Ilagan, Ines Ilagan, Romeo Ilagan, Leovigildo Sibal, Uliana Narciso Jose Sibal, Segundo Felicidad Rodolfo Pamintuan, Remedios Santos, Benedicto Pamintuan, Hana Ocampo, Dorotea Tuason, Hernando Sibal, Ernesto Go, Belen Sigua, Virinia Bacani, Pedro Bacani, Abel Purita Resido, Hipolito Ramon Yamat, Marvin Dimgak, Ernesto Parico, Eloisa Sim Hison Gomez, Domingo Gomez, Eloisa Lucit Hison, Heriberto Gomez, Rogelio Mamatigan, Rosalio Santos, Gigi Belo, Rebecca Deirit, Marcial Calma, Ricardo De Jesus, Raquel De Jesus, Felipe Praxedes De Jesus, Marlene De Jesus, Ludi Maningas, Estela Lagamayo, Felix Pineda, Pasita Gintu, June Trinidad, Prudencio Pineda, Pedro Flores Pineda, Artenio Rosales, Carmelito Sakay, Ertrudes Serrano, Danilo Cabahug, Purificacion Bernardino Buan, Enrique Aguilar, Alejandro and Cesarea Yalung, Belia Tiki, Leonora Narina Florencia, Benjamin Bulawan, Ibrahim Padlaha, Lydia Cabug, Venancio Sowan, Felicitas Lorenzo Sowan, Seferina and Elisa Carreon, Amelia and Felipe Reyes, Angel Atalia Angeles, Guaberto and Mercedita Mercado, Cornelio Sakay, Abelardo Maria Francisco, Reynaldo Emily, Pedro Rivera, Alejandro Guanlao Sr., Caridad Guanlao, Ricardo David para king kayang death anniversary, Filomeno Benigno Lorenza, Adelina Ocampo, Jose Santos, Leonila Regala, Abelardo Pineda, Emma, Marcial Calma, Cornelia Mendoza, Benjamin Bulawan, Narcisa Sakay, Cornelio Sakay, Romeo Virginia Ocampo, Soledad Pablito Rivera Jr., Sr., Sosima Yalung, Remedios Yalung, Anacleta Capili, Benben, Cesar Galogo, Angela Gintu, Abelardo Maria Francisco Reynaldo and Yunili, Teofila Epoleto Mercado, Eddie and Lian Mercado, Jose Manalastas, Javier Gamboa, Salvador Enrique, Jesse David, Honorio Rivera and Pineda, Mercedes Timoteo, Maria Daminia Gueco, Arnel and Jackie Garcia, Pedro Gueco and Francisca, Pablo Gueco, Sevillano Soto, Frenia Soto, Leonardo Sanggalang, Filmor Manrenido, Bernabe Sr., Amanda, Marcelino, Lovely, Cecilio Baltasar, Eloy Sr. and Saturnina Lejarde, Maria and Comado Calajao, Gregorio Abeneo, Sergio Petal Corin, at ding sablang maldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Yagkas tang miyagnan-agnan ing kapanisian, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O banal a Ibpa, mantabe sa kekami ing kasaupan na ampon panalangin ning Nuan a Virgen ning Lourdes, ampon king pangalisya mi king sablang panganib, pangaintuliran mi sang magkamit king kapayapan mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, king kapamilatan nang Jesus, midaun tamung alang anggang sakripisyu ning kapurian king Dios. Ngana wari, pasalamat tamung alang patad king keyang lagyu, king kapamilatan ding amanung papasyag tamu. Isulung yu ing pamanyapat mayap at ing kekayung pamitatambayan. Uling deti, sakripisyu lang makaibie tula king Dios. Pamintuan yu ring kekong pamuntuk at tukyan yu ing karelang yuyutus. Ila ring alang patugut mimingat kekayu, at ila ring munye kwenta king Dios tungkul kaniti. Nung mamintu ko karela, atuparan dang matula ing karelang obra. Nung ali, mibayatnan la lub tupad kaniti, at ikayu naman ding maperwisyu. Ing Dios a panibatan ning sablang kapayapan, ya ing pepasubling mie kang Jesus a Ginu tamu, ing marangal a pastul da ring tupa. Uli na ning keyang daya a meging katibayan ning alang anggang kasunduan. Mananu na sanang ing Dios a panibatan ning kapayapan, ipagkalub na kekayu ing sablang bage mayap a kekayung kailangan, bayung atuparan ing keyang kaburian. At king kapamilatan nang Jesucristo, daptan na sa kekatamu ing sablang makaligaya keya. Mipuri ya i Jesucristo king kapilan pa man. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan, at king makapasno danuman, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pangaku. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, e ku numanu balang. Uling ika ing kakung katambayan, ing pamarug mu't tukud, ilang kanaku, babie sikanan lub. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Misasadya yang pamangan arapan ku king mismung akakit da ring kasalang ku. Ing buntuk ku, laru keya yang lalanyan, tula ku, e makanyan-kanyan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, kabang mabie ku, at king bale ning Ginu, karin ku manuknangan, king kapilan pa man. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ding kakung tupa makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu, akikilala ku la at tutuki la kanaku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, o Ginu. King panaun a ita, migbalik la kang Jesus ding apostol, at belita ra kaya ing sablang arapat da ampon tiru. Tutu lang dakal ding taung daratang at mamako, angga king e ra na akua mang makapangan di Jesus ampon ding keyang apostol. Inya sinabi na karela, "Tara, munta tamu king metung a tahimik a lugal. Dumayu ta pamu karing dakal a ren, ba kong makapagpainawang ditak." Meko lang makasake king bangka at minta la king metung a tahimik a lugal. Dapot dakal la ring menakit king karelang paglako at akilala ra la. Inya ibat karing sablang balen, ding tau mirarapal lang minta king direksyun a pupuntalan da ri Jesus at ding alagad na. At minuna la pang miras karin kesa karela. Kakuldas nang Jesus, ikit no ring tutung dakal a tau, at melunus ya karela, uling balamu tupa lang alang pastul. Miyayaliwang bage ing tiru na karela. Iti ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Mayap a bengi kekayu ngan pu. Mayap a bengi pu. Menakit na kayu siguru o menalbeng ati-atihan, ne pu? O kaya nung munta ko sa Sbuan, kuraldal naman, ne? Atin la naman deng king Iloilo. Atin lang instrumentong gagamitan deng mag-ati-atihan. Atin lang tambul. Atin la naman kulintang. At kabang maglakad la keng dalan, teterak la. Atin yang tiyempu itang terak da. Ing aus kanita, ritmu, rhythm. Minsan, ikit na ning metung a foreigner ing ati-atihan at biasa yang mag-drum. Mekiabe ya kareng drummers, kareng ati-atihan. Pero, agyang nana, no? Obat e na akua itang ritmu na ning ati-atihan. Mamilang ya keng pamanambul na. Agyang pang atyu ya keng timing, ala yu keng rhythm, ala yu keng ritmu. Anya ngana kaya nitang metung a drummer, e ka masyadung makiramdam keng balugbug, ngana. Ing ati-atihan, ing beat na, atyu kareng bitis, ngana. Panamdaman me keng bitis. At tuknang kang bibilang mu, nune panamdaman me itang terak ampo pantigtig miyagnan, ban kanita mika-rhythm ka. At makanyan ing gewa na nitang drummer a foreigner. Tinuknang ya ketang akasanayan nang bibilang keng drum, nune penamdaman na itang terak, tigtig, tambul, kulintang. Penamdaman na, mika-rhythm ya. Nandin sana kabang kakanta re ing Ligaya at titigtigan de ning bell. Nung tinerak kayu, ya pin ita ing rhythm na ning musika. Maulaga ya ing ritmu. Ing ritmu didinan na katamung balansing ampo pang kabuuan keng pamibie-bie ampon kasalpantayanan. Ngara pin, it brings stability. Uling ing ritmu, balamu pulayi ne ning bie, pulayi ne ning kasalpantayanan. King binasa tamung ebanghelyu, atin lang ritmu deng disipulus na ning Ginu tamung Jesucristo. Ing ritmu da, makiramdam king Ginu, pagumasdan ing Ginu, at mag-OJT, peparalan no ning Ginu king misyun, at kaybat mibalik la king Ginu. Kening binasa tamung ebanghelyu, munta tamu pa ketang tahimik a lugal. Makanita ing rhythm da deng disipulus. Ing rhythm na ning Birhen Maria. Papakit kapanayan, kayantabe king pamaglakbe. O ita ing rhythm na. Ing rhythm na ning Birhen Maria, kalupa ne ning rhythm, ritmu na ning Santa Iglesia. Ala yang patugut makiramdam. Ala yang patugut mamaus. Ala yang patugut magmisyun. Ala yang patugut paramdam na ing presensya na ning Apung Ginu. O yan ing rhythm na ning Birhen Maria. Itamu man, karening milabasan a pitung aldo, atin tamung rhythm. Magobra kayu, mangan kayu, karas na ning bandang alas 5:30, alas 6, pupunta ko keni. Ban mangadi, ban painawa, ban kanita ing kekatamung shrine, maging metung yang pipangadian ning katahimikan. Ban kanita, king katahimikan at panalangin, arakap taya itang ritmu na ning kasalpantayanan. Pero aduang bage a pepakit na ning Birhen Maria, anyang pakit ya kang Bernadette Soubirous, anyang 1858. Pepakit ya kang Bernadette, kalulu ya i Bernadette. E man sane king kasalpantayanan Katoliko. Anya pin anyang sabian na ning Birhen ning Lourdes kaya, "Aku ing Immaculada Concepcion," nanu ita? Nganang Bernadette. Anyang i-interview de, o ita ing metung a matibeng ebidensya king ing Birhen pepakit ya kang Bernadette. Uling ala yang kamale-male i Bernadette nung nanu ya, ninu ya ing Immaculate Concepcion king titulu ne ning Birhen Maria. Pero anyang interview de, o ita ing sinabi na. Bernadette, kalulu king bie, kalulu king kasalpantayanan, pero pepakit ya kaya ing Birhen. Buri nang sabian, ing Dios pwede yang paramdam kapamilatan na ning Birhen. Ing Dios pwede neng dalawan ing balang tau. Ing delawan na kalulu yang babai. Mika kapanayan ya i Bernadette keng pamandalo na ning Birhen kaya. Mika kapanayan yang mabie ya ing Dios. Atyu ya ing Dios. Aliwa mu ita, nandin keng nobena, king salese, mebasa king inutus ne ning Birhen i Bernadette, kulkul, burak ing lulwal, angga king linwal ing malino, pepainuman ne ning Birhen. Angga ngeni, atyu itang sibul king Lourdes, Francia. Makabie yang kasngawan, makabie yang panamdaman da reng magbisita karin, atyu ya ing Apung Ginu. Simbul ne itang danum a ita ning kapanayan a babie na ning Birhen king mabilug a yatu. Bie makakasngo. Pwede ya palang kumasno, numawa ing bie. O ita ing simbulu na ning danum. Keng binasa tamung ebanghelyu, ing Ginu tamung Jesucristo, dakal la reng tau tutuki karela. Oneng mapagal na la. E la makapangan. Bisa lang painawa, meko la. Oneng deng tau, maski nukarin siguru tutu ini, ikit da nung nukarin la pupunta. Tekikian da la, minuna la pa. At kakuldas na ning Ginu tang Jesucristo king bangka, ngana ning ebanghelyo, ikit na la, balamu mo tupa lang alang pastul. At kaybat tiru na la ning Ginu. E man pepainawa. Tutukian de. Pero lingunan na la. Tirun alang miyayaliwang bage. Ing maulaga nang diling tiru, ya pin ing kayarian na ning Dios. O ita ing kapanayan da reng tau, ing kayarian na ning Dios. Ing damdaman de ing Ginu tang Jesucristo tungkul king Apung Ginu. Dinan na lang oras. Dinan na lang attention. E no tinabi. E no pepalakuan. Nune lingunan na la. Neng lilingunan na ka ning metung a tau, sisikan ka lub. Ali ka magdili-dili. Mika kapanayan ka. Kakadwa, ing Birhen, anting kayabe king pamaglakbe. Minta ya king Lourdes 18 beses. Ating taung kokontra king testimonya nang Bernadette. Ating taung makasalanan, pagsisti da la deng Katoliko keng pamagrosaryu da. Pero pepakit ya ing Birhen at inabaya ne i Bernadette. Ampo pa retang kaluguran nang Bernadette. Inabaya na la detang taung magsisti. At penabili na karela, mangadi kayu. Magbalik kayu lub. Sumisi kong kasalanan. Makanini nong antabayanan, makanini nong pakiabayan deng tau nung nukarin la pupuntalan na la. Ing Ginu tamung Jesucristo, inagkat na la reng kayang disipulos, tara tahimik manalangin. Uling oyta ing kailangan da reng kayang apostol. Siguru nung mapagal nang mapagal deng apostol at turu no pa ning Ginu tang Jesucristo, mitundu la, ala lang aintindian. Nune ikit na lang kailangan lang magpainawa. Makanyan mu naman ing Birhen, king pamanantabe na, pamakiabe na king pamaglakbe da. Pamaglakbe nang Elizabeth, deng kaluguran na, deng taung e maniwala, deng taung makasalanan, inabayan na la at inagkat na lang mangadi. Uling atyu ya, makiabe ya king pamaglakbe. O ita ing buri nang sabian ning synodality. Abe-abe pamaglakbe. Anya pin pu, itamu abe-abe tamung magsadya keng fiesta. Kayabe ta la naman detang babasan dang lagyu. E ko pu masosora na makahaba la. O e ko mainip. Neng minsan mispronounce la pa deng lagyu, kayabe ta la rin. Deng taung bisang pasalamat, ating pamangailangan, pamangadi, kayabe ta la reng mete. E na pu buri sabian, mate ta na, ali pu. Ing Santa Iglesia, metung yang komunidad da ring mabie ampon mete. Detang ating pasalamat, pamangailangan, at pangadi. Iyabe ta la, nung makananung yayabe na katamu ning Ginu, king kayang lamesa, king Eukaristia. Ipanalangin tamu pu kaniting misa, ing makaibie tamung ditak a kapanayan karing aliwa. Ing maging ritmu na sana ning bie tamu, babie pag-asa kareng aliwa, ali manyirang paninap at pag-asa. Ipanalangin tamu mu naman ing mabiasa tamung makiabe nung nukarin la reng kekatamung katubale, kaluguran, kilala. Aganaka ke ngeni itang metung a author keng education, ing miyayaliwa la pacing deng anak keng karelang pamanigaral, aliwa la learning abilities. Ating mas biasa potang i-illustrate me. Ating mas biasa nung mathematics ya, conceptual reasoning. Ating mabibiasang agad potang activity ya, mangatas la. Miyayaliwa la pacing deng anak. Ating metung a mestra, sukat nong antabayanan nung nukarin la. Itamu, pane na katamung antabayanan ning Dios nung nukarin tamu. Uling e tamu pare-parehu kabilian, pamisip, e tamu pare-parehu disposisyun, ampo pang kabilian king bie at kasalpantayanan. Maging instrumentu na katamu sana ning kapanayan king metung at metung, kapamilatan na ning pamakiabe tamu't pamanantabe kareng kaparatang tau. Talakad tamu, idaun tala ring kekatamung panalangin. Kapatad, makatipun ta ngeni keti king lagyu nang Kristo, ing kekatang mayap a pastul. Kakilala na kata ngan, kalupa ning pamangilala ning pastul king keyang kawan. Ipayabut ta ngeni kaya ing kekatang kayaduanan, at nga tamung manalangin, Mayap a Pastul, lingapan mu kami. Ulitan tayo. Mayap a Pastul, lingapan mu kami. Ika ing tapat at tune nang saksi ning Ibpa. Gawan meng ganap a saksi ing kekang balayan at ding keyang pamuntuk. Iti ipanalangin mi. Mayap a Pastul, lingapan mu kami. Tiru mung pagsikapan mi la ring bage makarikil banua. Mananu na sanang ding pamuntuk ding bansa, at andanan dong katuliran at kaunlaran ding taung karelang sasakupan. Iti panalangin mi. Mayap a Pastul, lingapan mu kami. Susupan mo ring misasakitan, itimawa mo sa ring atyu king sukulan, pakayapan mo ring masakit, at pagkaluban me sanang tula ing yatung mitmung kapigaganakan. Iti ipanalangin mi. Mayap a Pastul, lingapan mu kami. Linupig mu ing kamatayan at binalik mu ing bie. Mabiasa ke sanang mate king kekeng pangamakasarili, ban makapakirake kami king kekang ligaya. Iti panalangin mi. Mayap a Pastul, lingapan mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ring pepamisa. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Mayap a Pastul, lingapan mu kami. Ginung Jesus, bibili mi la arapan mu ring kekaming kayaduanan, ipagkalub mu sa pu reti, ikang kekaming panaligan, ikang pastul mi at Ginung mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, ing pamikatawan nang tau ning Anak mung bugtung, makaibie sanang maragul a tetagan lub kekami, anti ning king pangabait na, e ya mebawas a linang nune bagkus ya pang lalung mipabanalan ing nuan a Indung Birhen ning Lourdes. Idayu na sa kekami ing sablang dungis ning kasalanan ampon papalyarian nong makatula keka deting yayampang mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, ing purian, parangalan ampon ibulalag da ka, kaniting kapagmasusyan king pangaindu ning nuan a Birhen Maria, a kapilan man Birhen. Uling pengagli ne ing bugtung mung Anak, king upaya ning Banal a Espiritu, samantalang e mebawas a linang ing pangabirhen na, beit ne king yatu ing sulung alang angga, Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, iking sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu, antimong titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulus na at ngana, Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na, ngana, Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan salang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol, kambe nang Santa Bernardita ning Soubirous, ampon ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. At Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang sasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti murin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ngening tinggap mi ya ing maligayang sakramento, pagkalaman mu ke sa king pakalulu mu, ban ikaming mitutula king kapigaganakan king Nuan a Virgen ning Lourdes, ampon king pamakitulad mi kaya, mangaintulid keng maging talasuyu ning misteryo ning pangakabus mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manatili kayu pung makatalakad. Pangadyan taya ngening panalangin ning Jubileo, itamu ngan. Ibpa mi atsu banua, ing kasalpantayanan a pigkalam mu kekami, king kekang Anak, Jesucristo, a kekeng kapatad, at ing api ning pamikalugud a kekang pelablaban karing pusu mi king kapamilatan ning Banal a Espiritu, gisingan na sanang pasibayu kekami ing nuan a kapanayan para king panyatang ning kekang kayarian. Ibayu na kami sana ning kekang grasya, ba kaming maging alang pagal at talapangambul ding bini ning mayap a balita. Deti sanang bini, ibayu ra kami kapilubluban, ikaming ketawan ating meto sikluban, king pihung pamanenaya, king metung a bayung banua at metung a bayung yatu, potang melupig na la ring upaya ning dewakan, ing kekang ligaya sunlag neng alang angga. Ing grasya ning Jubileo gisingan na sana kekami, ikaming peregrino ning kapanayan, ing pamagdulap karing bandi ning banua. Iti mu namang grasya, ikalat na sana ing tula ampon kapayapan ning kekeng Talapagligtas king mabilug a yatu. Keka, kekeng Dios, nuan a alang angga, miyabie ing ligaya at kapurian, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lukluk kayu pu saguli. Dinan da kayung update. Atin tamung budget, ing budget financial plan ya. Sana atukyan taya. Pero neng minsan e ya mitukyan to the letter. 1.3 ing kekatamung budget anggang La Concordia. Mendam tamung 600 para atin tamung initial fund. At oreni reng donations in cash linub na so far. Lawen yu na la mu pu, scroll ke, deng lagyu ampon amount. E yu la mu lalawen detang maragul, ne? Kayabe la retang malati king komunidad, ne pu? Deni pu reng minta king office at midinan lang resibu king karelang donasyun. So, ing total na pu, 573,400. Kaybat deng kekatamung mass intentions, manibat, dintang manibat January 26 anggang napun, ing total da, 119,805. Deng kekatamung mass collections, manibat tinipa ing nobenang February 2 anggang napun, ing total da 55,416. At deng laman da ring kekatamung donation boxes, keni ampo pa ketang babo, ing total da 19,679. In summary, atin tamung utang, 600, plus deng linub so far, atin tamung 1,368,300. O ining kekatamung gastos, ing kekatamung pamangan medyu linampas ne ketang original budget na. Pero so far, dening aliwa, ali la ngan megisan, ne pu? Ditak namu ing kekatamung gastos. So far, ing gastos tamu 916,460.08. Nung idagdag taya itang bayaran tamung 600,000, maging 1.516 yan. So, in summary, ing kekatamung budget, deng number 2, deng linub a donations, in cash, intentions, collection ampo pang donation boxes, plus 600. Ing expenses tamu, 916 plus 600,000 a bayaran tamu, kailangan tala pa reng 550,875. Balamu pambayad ta nong utang detang kekatamung panenayan, ne pu. Dakal pung salamat kareng kekayung saup, o reni naman deng donations in kind, ne pu. Midagdagan la, ating meg-donate Fuji bar para i-distribute namu keng piyesta, ampo pa ing bayu dang sound system deng kekatamung choir ating meg-donate. Ne pu. Ing corporal works of mercy tamu, atin mu naman karagdagan a meg-donate. O reni reng meg-donate, aduang kaban a bias, ampo pang dishwashing, ampo pang adua pang kaban a bias at saka biskwit. O reni pu reng dinonate da in kind, a pemie tamu, o pamie tamu pa. O reni naman deng seli tamu, agpang ketang budget. O ini mumunang estasyon king Produsyon ku Lubao, anyang Domingo, at o ining kaduang estasyon nanding gatpanapun keta king munting tahanan nang Nazaret. Ne pu, retang maka-wheelchair, metung detang e medyu masyadung makapagsalita, ilang pegdala tamung kailangan da, bias, diaper, panos, pinggan, et cetera. Schedule pu. Ini pung misa tamu, pang Sabadu ya, e ya pang Domingo. Bukas atin ta pang misang alas 8 na ning abak, kaybat itang gatpanapun yang kawalung aldo ning kekatamung nobena. Keng February, bukas pala, kaybat na ning misa, detang bisang tuki papunta Bahay Pag-ibig, Home for the Aged ya pu ini, palakad na ning kekatamung Archdiocese. Karin ta la ibili deng tauling dinonate para corporal works of mercy. Kaybat itang next week, kaybat na ning fiesta, February 12, 13, 14, 15, ala pung misang alas 6:15 na ning abak. Painawa ta pa. Kaybat keng February 15, itang La Concordia Pilgrimage, magumpisang alas 12 ing registration, kaybat magrosaryo, kaybat na ning panalangin, prosesyun, kaybat na nita ing misa. Mag-distribute tamu mu naman devotional articles kanita. Keng Sabadu, keng tutuki neng Sabadu ita. Ala nang misang alas 6 kanita, yapin na itang alas 4 na ning gatpanapun. Ot mit daya. Ala na ne. Siklaud kayu pu para king panalangin king Birhen ning Lourdes. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua at katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Your praises we sing. You reign now in splendor with Jesus our King. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. In heaven the blessed your glory proclaim. On earth we, your children, invoke your sweet name. Ave, Ave Maria. Ave, Maria. We pray for the Church, our true mother on earth, and beg you to watch over the land of our birth. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.